chroeso I haglediad 75. Yn dan, da ni dal yma, mae'n hwyr y nos, mae'r gremlins yn ôl. Da ni wedi bod yn recordio rwan ers awr a 5 munud yn barod, ond da chi'n clywed ni'n fresh ar y tonfeddi. Sioned sy ma hefo Bryn a Iestyn. Guys. Mae hon yn noson lle mae'r agenda yn bwysicach na unrhyw beth arall da ni'n trafod. Mae Bryn newydd, wel, diflannu, a rwan ydi dod nôl. Bryn, oes gen ti drink? Dwi meidlainio'r Hendrix yno. Dim tank o rai. Na. A hefyd, di roed cucumber yno fo hefyd. Dwi'n dweud y job yn iawn. Sweet. Hai fi gyfadde, dwi wedi mynd fewn i'r botanicals, sachets bach o fel pepper pink a cardamoms, crap fel na. Dwi'n hapus iawn i bobl werthu stuff fel na i fi just sprinklo ar hyd cheap-ass tonic fi. A, sorry, yes, mae hwn yn really well, cyn I fi ddod at y ti. Guys, mae gennau botel o seed lip adre. Seed lip ydi non-alcoholic gin, neu just dŵr sy'n smelio neis. So, Willie sy'n ebo siop dod o blaen, non-alcoholic gin and tonic. A mae o'n 28 quid. A ti dyn, be di non-alcoholic gin and tonic? Just tonic water. Mae fel rhyw infusion, so mae fel dŵr, a mae fel rhyw, basically, fel rhyw infusion. A mae'n hogle hyfryd yn yma, ond dwi wedi bod ar Etsy, sef hoff wefan fi'n y byd I gyd rwan, bod fi'n trio byw yn fel llai o plastig. A basically, mae'r bobl yn gwerthu fel tea bags yn llawn o fel yr herbs bysa ti'n rhoi mewn gin, I roed yn dy tonic. So, so theori fi ydi, dwi'n mynd I ordro un o'r reina, berwi tecell, sticio'r infusion ma yno fo, wedyn tolldi y dŵr yna fewn i'r botel seedlip, a wedyn safio 28 quid yn hyn. Neu sens I fi. Neu ti prynu botel o botanical fever tree. A just ti'n dyn wedyn, beth I pwynt? A di'n byd arall iddo fo. Sorry, Iest. Os gen ti drink? Wel, ar dechrau'r sioe di hwn, ond dwi wedi mynd trwy Brewdog.IPA. Dwi wedi mynd trwy Crossing the Rubicon Indian Pale Ale. A dwi wedi agor Barry Island IPA gyn... hwnna yw fy ffefryn. So ma hwnna ar y gorwan. A wedyn mae gen I fi un arall yn cyddio yma. Belhaven Twisted Grapefruit IPA. Bach o behind the scenes i'r gadawyr. Da ni actually awr mewn i'r recordio barod. Oh god. Yndan, ond achos bod gen ni gwestai arbennig, da ni wedi bod yn recordio efo Carl. So, bach mwy fewn i'r bennod, mi fydd Carl Morris o criw Haciaith yn dod I siarad yn dan digwyddiad Lenny. A nathon ni fethu'r digwyddiad achos bod ni mewn cyfuniad o gwaith, teithio rybys a pellter, ond mae cael yna I updated ni arno fo I gyd. Mae gen I hefyd llwyth o bethau eraill i'w trafod, ond cyn hynna, dwi'n mynd I agor fy mhotel I, sef Midnight Mass Plum Porter gan y Mad Dog Brewing Company. Am hwn wedi dod o siop Story yn Bala, sydd yn siop anhygoel yn neis, efo pob math o cwrws, gall ti beth wedi eisiau nhw. Mae'n ogla ffantastig ar hwn, rwy'n just trio fo. Mae'n lush. Mae fel jammy espresso-y ffein. A mae gennau chocolate tywyll o Cabri World. Just I fynd efo, paleo. Hashtag. Guys. So mae hon yn mynd I fod yn quick fire awesomeness bennod o'r haglediad. Fe gennym ni after party hyd yn oed fel lightning round after party wedyn, achos mi eithi'n hwyr ar bawb a fod ni wedi cwmpa I gysgu erbyn diwedd y recordiad. Bryn, Iestyn. Dyma ni rhywbeth arall i'r nest test Iest. Oedd ti'n gwybod bod yna meicroffôn yn dy nest di? Iest? Dwi'n meddwl bod yna meicroffôn yn beth gyna I yn y tŷ.
am fod yr unig beth gyda i ar ôl ydy smoke detectors. Ond... Yn yr un home security mae o. Y stori ydy... Yes, cer di yn i drwy hon, achos ti drwy hon yn y nodiadau. Ers i Google prynu Nest, maen nhw wedi prynu cwmni Dropcam ar gyfer ffilmio yn dy fatha security camera, ac maen nhw wedi ddatblygu security system hefyd yn fewnol, ac wedi bod yn gwerthu fo ers dros blwyddyn, fes ni'n meddwl, ac maen nhw newydd troi ymlaen y meicroffôn sydd ar y security system, ac oedd neb yn gwybod pan oedden nhw'n prynu fo, fod yna meicroffôn ynddo fo. So mae pawb eitha blin am hyn, fod nhw heb di deud fod na un yna, ac be da chi wedi bod yn defnyddio fo i ers i fi brynu fo. Oherwydd don't be evil, da ni methu trystio chi o gwbl. Peidiwch a bod yn evil, guys! Peidiwch a bod yn evil! So mae'n PR disaster, dydi? Fe'n licio oedd yr ymateb, fatha, doedd y microffon ddim yn gyfrinach, oedd hi just heb di deud i neb amdano fo. Hollol wahanol. So, sorry, dwi'n totally di gyfyn y chocolate fan hyn, cos fi jyst eisiau sugar spike i gario ni mlaen trwy'r rhoi yma. So, mae gymaint o thema, a'r holl stories da ni wedi bod yn casglu o gywys yma, maen nhw gyd yn horrendous, fel Facebook wedi bod yn prynu personal data gyda ni ar ddegau trwy yr app creepy as ma. Dwi'n siŵr pa un yna chi ydy roed y stori na fewn. Gwyd y ddain wedi roed y mewn. Versions gwahanol. So, yes, falle neu ddod at ti, achos bod ni'n jyst yn cario ymlaen o'r sort of don't be evil business ma. Dydy Google a Facebook rwan, da ni methu dweud y gwahaniaeth rhwngthyn nhw o ran pwy sy'n mwyaf dodgy. So fel, mis yma, pwy sy'n ennill o ran Google neu Facebook? Dyna ni peth, bob mis rhan mae yna rhywbeth yn allan am y ddau nhw. Mwy na thebyg Facebook yn cael fwy o negative press, ond mae'r ddau nhw wedi bod yn cael ers misoedd yn ddiawledig. Lle, yr stori arall mae ti siarad amdano ydy lle oedd Facebook wedi prynu VPN software oedd ar yr App Store, so oeddech chi'n gallu defnyddio hwnna i spoofio lle bynnag oeddech chi yn y byd. A wedyn nath nhw newid y software i fod yn rhywbeth oedd yn rhedeg ar dy ffôn di. So, oeddech chi'n cymryd rhan yn hwn fatha arbrawf mewn ffordd iddyn nhw wybod be mae Gen X yn defnyddio dyddiau yma ar eu ffôn nhw, Gen Z, dwi'n gwybod be ydyn nhw. Ond y beth ydy, dydy'r app yma ddim ar gael ar yr App Store. Mae'n cael ei dosbarthu trwy Facebook ar ei enterprise accounts sydd yn gadael, so deud o'n fod ti'n gwmni, ti'n gallu cael enterprise accounts gyn Apple ac creu apps sydd jyst yn fewnol i'r cwmni. Ac mae yna lot o apps fel la gyn Facebook, fatha lot o nhw ydy un i ddeud pryd mae'r buses a'r trenau yn gadael y swyddfeydd i gael adra. Un ydy ar gyfer ordro bwydydd cyn cyrraedd y bwyty o fewn Facebook a falle. A Google efo hyn i gyd hefyd. Ond oherwydd nhw'n defnyddio fo i bobl allanol, sef y teenagers ma, o 13 oed i fyny, ac mae hyn yn mynd yn erbyn rheola Apple yn gyfan gwbl o sut ti'n defnyddio'r trwydded yma. So, bob dim oeddech chi'n neud ar y ffôn, oedd Facebook yn gwybod unrhyw beth, ti'n bod, absolutely unrhyw beth, oherwydd oedd gyd yn mynd trwy'r VPN software yma. So, oedden nhw'n casglu yr holl wybodaeth, a fel, weles i yn yr erthygl, fel yna llinell yn doedd yn fel, i'r rhieni yn dweud, wel, fyddwn ni yn casglu gwybod dan eich plentyn chi. Ond mae'n oce, gowch eich compensatio amdano fo, mae'n ffain. A dy ddim just o reidrwydd y manylion be mae'r paw wefan y balli, eich llythrenol bob peth mae'r dyfais na'n neud.
Yn llythrenol pob peth. A y ffaith bod ti'n gwerthu preifatrwydd ydi hwnna'n de. Fel y ffaith bod, ti'n cael pres amdano fo. Ond oedd am y lot, na gweith? Na. Ti'n cwyd y mis o. Ia, a os ti'n meddwl gwerth y data na mewn terma be mewn dysgu ti amdan math o bethau mae pobl oed yna yn neud. Mae'n anhygol. A hefyd bod nhw wedi really neud o swnio bod o'n llai o beth nag ydio. Ac dwi'n meddwl o'r edrych yn neud yn glir beth yn union oedd ystyr roed y fath benediad i gwmni i dyfais personol person. Yeah. Ond, ti'n mo, i plant ni arddegau, dio. Yeah. A mae nodyn yna i rieni yn dweud, ti'n mo, just clicio hwn. A ti fel, oes unrhyw rhiant erioed wedi gweld hwnna? Ti'n fel, ti'n mynd i gael... Mi oedden nhw'n honni bod chi angen cael caniatad, ond fel ti'n deud, fatha, ydy o just fatha box ti'n ticio, ydy mae rhiant wedi gweld hwn. Ond eto, ydy'r rhiant yn dallt, mae rhywun yn dweud, mae dy blentyn wedi dod at ti dweud, neu di just llenwi hwn i fewn, mae o gai 20 quid y mis gyn Facebook, just i nhw cael gweld beth dwi'n neud ar y ffôn fi. Ydy'r rhiant yn dweud, dwi'n ddall beth mae hynna feddwl? Mae TechCrunch, mae'r erthygl TechCrunch yn ffantastig amdyn hwn, achos mae nhw just yn, fel mae Iest wedi bod yn esbonio wan, mae fel yn dweud fel, mae hwn, mae'r enterprise certificates nhw'n cael ei defnyddio mwyn pethau mewnol y cwmni. Mae'n dweud, this strategy o cam ddefnyddio fo shows how far Facebook is willing to go and how much it's willing to pay to protect its dominance, even at the risk of breaking the rules of Apple's iOS platform on which it depends. A wedyn, dim just Facebook sydd wedi bod yn neud hyn, mae'n troi allan bod Google wedi bod yn neud hyn hefyd. So, Bryn, o ti wedi rhoi hwnna fewn? Dwi'n meddwl ddau wedi, o'r un Facebook oedd wedi dod i sylw fi. Dwi'n mynd syni bod Google wedi gwneud yr un sort of peth. Ac eto, mae Apple wedi bod yn ei lot o sôn am y ffaith bod nhw yn cymeryd preifatrwydd pobl yn mwy o ddifri na mae'r likes o Facebook a Google yn neud. Mae'n odd yn dweud. Mae'n hefyd yn really... Dwi'n cymryd bod o'n sein rei weddol beth yw'r gair positif bod cwmni fel Apple wedi troi rownd a deud i Google na, da ni'n wedi cymryd eich certificates chi ffwr. Bod nhw ddim ofn Google, bod nhw'n enfawr. Ac so mynd yn i ryw radd rhywbeth reit positif yn y meddwl fi, ond eto mi o'n mynd yn ôl i'r hen sona di bod dim cwsmeriad Google yda ni fel defnyddwyr a defnyddwyr Facebook. Y product, y platforms yma da ni. A mewn ar erthigol arall hon yn ddiddorol gan Gizmodo lle yna un o'i pobl nhw wedi trio wneud heb yr 5 tech cwmni mwyaf yn y byd dros 5 wsos. Mae erthigol ffantastig. A mae'n anhygol o gyfres. A wedi di trio wneud heb y 5 nhw ar unwaith. A mae o just yn dangos really faint cymaint o grym sgyn y cwmnia yma yn y bywydau ni gyd. Cos mae'n yn yr erthygol Gizmodo na, so oedd hi'n dweud, oedd hi'n trio wythnos heb Facebook, wythnos heb Google, fine. Ond oedd y wythnos heb Amazon yn bron yn hollol amhosib i defnyddio'r we o gwbl, achos bod Amazon Web Services, sydd randomly, ydyn nhw sy'n sponsor Six Nations lenni, neu dwi wedi camddeall? Dwi'n gwybod. Maen nhw'n fel, ti beth actually'n gwybod am ei bodolaeth nhw, achos maen nhw'n just yn greiddiol i bob sort of streaming service, pob peth yna. So Netflix, i gyd wedi selio ar hwnna, mae bron bob un platform Web 2.0 wedi selio yno fo. Os ti'n meddwl, mae Google yn neud lot o'r JavaScript sy'n cael ei chwythio fyny ar gwefanna. Mae gen ti Google Ads yn dod i fyny bron bob un platform. Mae'r we i
gyd... Mae adeiladwaith y we. ...wedi selio ar y 5 cwmni yma. Llai illa mewn ystyried mwy caledwedd yn dyddwylod i, dwi'n meddwl fysa'r rhywun fatha Apple. Ond mae'n sicr Facebook, Google, Amazon a'i ryw radda Microsoft efo Azure yn sicr dwi'n meddwl yn neud mwy o mae torri heina allan yn meddwl bod bron yn amhosib wedi defnyddio'r we. Ac y gwir ydy, mae'n anodd ystyried hyd yn oed heb bod yn rhywun sydd yn defnyddio'r platforms ma'n benodol, maen nhw yn gallu llwytho fyny, gallu adnabod sut mae pobl yn defnyddio y we just trwy tracking cookies a bob math o beth yn gallu llwytho just bod hi'n defnyddio'r y we sydd yn anhygol hefyd ac yn bach yn boenus. Ond dwi'n meddwl mae'r ffaith bod y manylion yma'n dod i'r amlwg yn rhywbeth positif. Mae'r ffaith bod cwmnïau yn fodlon troi rownd a dweud, na, actually, ti'n beth, ti'n torri'r reola, da ni'n mynd i cytio ti off. Y beth positif. Ond mae lot o beth da ni mae lot o beth da ni'n defnyddio dibynnu ar cwmnïau mawr yma a da ni'n dibynnu ar nhw i beidio camddefnyddio'r data yma. A gwir ydy, mae'n troi allan bod ni angen stwff fel scandals Cambridge Analytica falle ddod i'r amlwg i ni wybod actually, mae peth yma'n digwydd a mae rhaid i ni talu sylw iddyn nhw. Oes, ti'n meddwl, hwn yn rhywbeth da ni wastad yn dod i fel ar diwedd y podcast, yn pawb cael gofyn o yfed fel, ond oes unrhyw ffordd da chi'n gweld galle Facebook byth goffod talu mewn dyfynodau, dim pres ond fel am be maen nhw'n neud, neu Google, neu ti'n meddwl, be di'r comeback iddyn nhw? So, y peth ar y ffodus ydy, so, yn amlwg da wedi cael y GDPR dod i fewn yn Ewrop ac i ryw radd yn Brydain. Mae'r Facebooks a'r Googles falle wedi cael i cosbi gan yr ICO Prydeinig a'r un Ewropeaidd, dwi'n meddwl. A be maen nhw'n neud, ond y peth ydy mae gen nhw armi anferthol o dwrneod sy'n mynd i wastad gweiddi ac yn sgrichian amdan hyn ac mae'r ffain sy'n mynd i gael ei dalu mynd i fod yn is ac mynd i fod. A gwir ydy dwi'n meddwl bod mae'r gosb sy'n nhw'n gallu rhoi sydd yn anferthol, ond y peth ydy mae'r cosba anferthol yn anhebygol yn cael ei dalu, mae'r cosba bach sy'n mwy debygol yn cael ei dalu, mynd i fod mor bach, diolch yn golygu dim iddyn nhw. Na. So beth ti eisiau di bod cenedlaeth newydd jyst yn gwrthod defnyddio. So hwnna mor. Dyna pam fod nhw wedi dweud trio cael pobl mae defnyddio'r amser oherwydd fod eisiau gweld be maen nhw'n defnyddio yn hytrach na i stwff nhw, so fod nhw'n gallu gwneud copio nhw neu prynu nhw. Yn union beth o'n nath nhw efo WhatsApp. A Instagram. Ac Instagram, yn ystod y run-up i fan hyn, yn gynnig ysgwrs, Iest unwaith eto jyst yn dweud, gutted maen nhw wedi prynu Instagram. Ti'n teimlo fel insult personol? Mor hir nôl yn. Teimlo fel llun dydi. Sôn am prynu, ni'n neidio i stori arall sy'n bach mwy podcast specific. Cos dwi'n cymryd, os da chi'n gwrando ar y podcast yma, da chi mewn i'ch niche podcasting, niche of a niche. Mae Spotify wedi bod yn gwario. Mae Spotify wedi bod yn gwario ar Gimlet Media and Anchor, sydd yn dau acquisition huge. Dwi'n gwybod hyn yn swnio, mae'n ei swnio fel rhyw fatha newscaster ar CNN neu rhywbeth, ond fel dwi'n lyfio rhaglenni Gimlet, nhw sy'n neud pethau fel Reply All, be arall, dwi'n gwrando ar ei stwff nhw, allai ddim actually enwyn nhw rwan, ond fel llwyth o fel network fel produce podcast yn yna. Maen nhw'n really super professional. Maen nhw'n bryl.
ond obviously yn Americanaidd iawn, ond mae Anchor yn sort of system creu podcasts. So dwi'n gallu gweld sut ydy Spotify mynd i just integratio hwnna fewn i'w... No, posib. Mae'n search algorithm nhw. Poeni fi braidd pan bo platforms yn cael mewn i'r gem o greu cynnwys. Achos mi ryw radda ti poeni bod nhw'n mynd i roi pwyslais ar cynnwys maen nhw'n eu hunan yn greu. So mae'r fatha'r neutrality o'r platform really cael i compromisio. So fi'n wylwn ni efo Google a YouTube a falle bod cynnwys maen nhw'n creu yn cael pwyslais yn ytrach na cynnwys mae bobl eraill di creu. Dim o reidrwydd bod y cynnwys mae bobl eraill i creu well, ond mae'r platform i hun yn fod i ryw radda'n neutral yn y cynnwys a jyst galluogi bobl. Mae'n resymau i rei, so dwi'n gweld bod Netflix yn bach yn neud cynnwys i hunan, ti'n gweld pam ryw radda, achos maen nhw'n eich cael trafod cael trwyddedau mewn gwahanol gwledydd a bach so yn dweud, ti'n bes, screw am nhw'n gwneud cynnwys yn hunan, so mae'n bosib na dyna be sgyn Spotify mewn meddwl, jyst y peth ydi, os bod mae'r podlediadau, dwi'n meddwl i ryw radda, yn lot mwy o pobl bach annibynnol sy'n creu cynnwys a'r poen fysa bod nhw'n cael gwasgu allan a bod llai o bobl yn gallu cael mynediad i cynnwys annibynnol. Ie, mae'n ddiddorol... sorry, Est? Ie, dyna wahaniaeth rhwng podcast a vlogs, de. Mae vlogio i gyd ar YouTube a lot o gynnwys fideo yn byw ar YouTube a mae YouTube di ennill y farchnad yna. Lle mae Vimeo dal yn trio ceitro i'r mwy high-end video producer. Ond mae YouTube wedi amsugno bob dim fideo arall allan sy'n ar y we. A mae podcast dal yn agored oherwydd fod yn byw ar RSS. Ond oherwydd fod y ffordd mae Anchor yn ti'n gallu creu dy podcast yn efo falle fysa Spotify yn gallu newid hwnnw i fod fatha rhyw fatha YouTube app lle ti'n ffilmio dy gynnwys ac yn chwytho fo sydd fyny YouTube a dyna lle mae'n byw fysa nhw'n gallu newid Anchor so dydy o ddim yn cyhoeddi fo allan fatha RSS feed i'r byd fod o ti'n recordio dy podcast a mae'n byw ar Spotify a dyna ni a mae Spotify yn dod o'r y default wedyn os ti eisiau clywed hwn, ti'n dod i fyma sydd yn diawledig mewn ffordd ydy. Am fod i ddechrau ni efo cyn YouTube cymryd drosodd, roedd lot o bobl yn creu cynnwys fideo fatha RSS feed, ond y broblem oedd talu am costa i gadw'r footage ag i streamio fo. So ti'n dibynnu ar dy Amazon Web Services yna, ac ti'n gorau talu hynna, ond os ti'n reid ar YouTube, mae o'n ddim am yna, a ti'n gallu gwneud pres yn ôl trwy'r adverts a falle. Ac eich dyna be mae Spotify yn trio gweld yn hyn, os fydra ni reid rhan o faint mae pobl yn wario ar Spotify yn ôl i'r pobl sy'n creu'r podcast yma, fydra ni reoli wedyn, fatha mae YouTube, cynnwys sain y we ond fes yna'n diwrnod trist iawn os mae'n dod yn hynna. Ie, cos mae gen ti dy apps fel Stitcher Premium a stwff, maen nhw'n trio wneud system o fel premium, fel mae'n bach o freemium model fan mae un o'r podcast dwi'n gwrando ar fel James Bonding a maen nhw dwi'n credu maen nhw'n fel Earwolf? Ia, mae Earwolf. Max Fun. Max Fun? Un o'r nhw. A maen nhw wedi deud, maen nhw wedi mynd, so mae gen nhw cyfres newydd yn dod allan, mi fydd hanner y benodau yn extras tu ôl y paywall, a wedyn fydd hanner, so ti'n cael nhw, ond os ti eisiau mwy, ti'n mynd i Stitch Premium. A dwi wedi trio Stitch Premium, ond mae'n rhaid bod fi just gymaint o hen ddynas. Like, un podcast app dwi'n licio, sef yr un crap a RSS radio yma.
achos mae'n neud playlist just fel dwi isio. Very, very specific. Dwi fel y boi yn Phantom Thread. Mae gen i very specific ffordd wneud Anyway. Ond dwi'n licio... Sorry, gan fi. Ie. Na, o'n i just yn mynd i ramblo. Na, ond dwi'n licio ffordd mae podlediad i sefydlu. Bod mae'r ffordd mae podlediad i setio fyny ar y funud yn gymharol i sy'n mae'r rhaglen teledu ar ITV neu Channel 4. Chi gen ti'r hysbysebion yn y canol sydd yn talu am y cynnwys ti'n gwrando ar. Ond oherwydd fod podcast yn niche peth, mae'r hysbysebion o fewn y podcast yn dueddol o fod yn rhywbeth fysa gen i fi o ddiddordeb iddo fo. Ac mae wedi cael ei rhoid i fewn yn wahanol i'r ffordd mae'r trackers a'r cookies i gyd ar y we yn trio ffeindio allan be sgynna fo ddiddordeb yn. Mae hyn yn gwybod fel, os ti'n gwrando ar hwn, mae rai fod gen ti ddiddordeb yn hwn. A dwi wedi teddol prynu'r stwff sydd ar hysbysebion y podlediad. Gen ti Casper mattress, Iest? Na, mae gen i Eve mattress. Ti'n cael meal delivery kit? Endo. A byd fel? So, ti'n gwybod, dwi'n gwybod, dwi'n talu am gerddoriaeth ar hynny, o'n i beth yn meddwl sy'n ei wneud na, ond dwi'n cael lot fwy o werth allan o dalu am gerddoriaeth na jyst prynu un album y mis, neu beth bynnag o'r un arfer wneud. Ond, y ffaith fod dwi'n gallu jyst gwrando ar unrhyw podlediad dwi isio oherwydd mae'n hysbysebion yn efo, a mae pobl jyst yn neud podlediad teddol fod fatha ni allan fod nhw'n jyst yn caru'r pwnc mewn trafod. So ni'n mynd mlaen, mae'n bach yn meta bod ni'n podledu am podledio, ond unwaith eto, os oes unrhyw un wedi cyrraedd mor hir a hyn fewn i'r bennod yma, neu fewn i'r gyfres yma, chi'n mynd i kind of gwybod, chi'n mynd i fod fewn i'ch podcasts. Ie. Ma'ch podcast chi'n mynd i fod yn eitha llawn. Right, dwi yn mynd i symud pethau mlaen rwan. Achos da ni arno, dyn eitha god. Mae hwn yn eitha god, sa'n neb wedi bod yn rhif lun yn y bennod yma? Oce, na, da ni'n ffain. A da ni'n mynd i gael chat lyflu rwan, hefo Carl Morris. Nath ni recordio hwn jyst chydig bach yn gynharach. Nath Carl ddiflannu yn y canol, achos nath yr internet dorri. The whole of the internet. Do. Da ni sori am hynna, Sori am dorri'r internet. Oedd Kim Kardashian di cael ei ffin allan neu rhywbeth. I don't know. So, Carl, dim Kim, yn siarad am digwyddiad Haciaith. Oedden ni wedi methu allan arno fo. Da ni rubbish. Ond oedd y vibe yn swnio'n hyfryd. A da ni wedi bod i lot o digwyddiadau dros yr 90 mlynedd diwetha. A mae ddyn really nice clywed gan cael beth ydy'r allan o'r digwyddiad tro yma. So dyma fo, a welwn i chi, ochr arall. Wel, am unwaith, mae gen i gwestai special! Cael croeso i'r rhaglediad. O, diolch yn fawr iawn. Wyt ti'n ymuno efo ni, so rwy'n arall o ochr arall y ffin, lle wyt ti yn recordio heno yma? Dwi'n recordio yn Ninas Brister. Neis iawn. Yeah. Llawn y dŵr, diwydiant, adeiladau. Pontydd, nice. Oh, really nice. Cael ti ddim yma i siarad amdan Brister, mor lyflu ydy Brister. Ond un cwestiwn cyflym, oes gen ti ddiod? Wel, fi newydd orffen te rooibos. O, neis. Yeah. Fi'n licio cael dys dim caffeine ynddo fe, so dim adeg yma cael nhw gyda'r nos, ie. Dwi'n newydd arganfod un Earl Grey rooibos dwi'n cael. Ti beth? Dwi'n mynd i gwely. So hold on, di hwn yn rooibos hefo bergamot a lemon? I don't know. Mae'n just yn bosib oedd Earl Grey. Dwi'n licio hwn spin-off teapod. Cael. Da ni yma, da ni'n defnyddio amser pryndi, cos wyt ti'n fel super mega gweithgar ym mhob cornel digidol allai feddwl amdan, ond dyn ni wedi gofyn i ti arno heddiw i fynd â ni trwy be digwyddodd yn Haciaith 2019. Oedd ti yna, oedd ti ar ddeiar, cera ni drwy fo, be oedd ti'n teimlo fel prif themau'r digwyddiad a be oedd y vibe fel yna i ddechrau? Reit, ie, wel oedd Haciaith eleni yn Caerfyrddin yn yr egin. Just i ddechrau, fel fi ddim yn siŵr os mae
fel pwy sydd wedi gweld yr egin eto, ond fel lle ar gyfer pethau fel hacio'r iaith, cynadleddau anffurfiol a stwff, mae'n berffaith. Oedd yn edrych yn really neis o'r fel lluniau a fideos o bobl yn postio. Ie, falle bod e ddim yn berffaith o ran cyrraedd ar y tren o Aberystwyth, ond, neu Gaernarfon, ond mae'r adeilad yn wych, so wnaethon ni defnyddio rhyw 2 neu 4 ystafell yna. So dyma oedd yr... dwi'n trio cofio nawr, oedd yna lot o dadleuon am hyn. Y 10fed hacio'r iaith, dwi'n meddwl. Neu y 10fed flwyddyn, dwi'n cofio nawr. Ond dyn ni wedi gwneud llawer iawn ohonyn nhw bellach, ac dyn ni'n dal i weld wyneb yn newydd ac yn cael cyfraniadau gan fenywod a ddynion hollol dylentog mewn sawl maes, ac mae just wir yn wych, ac o'n i'n gweld eich eisiau chi i gyd. Ie, oedd ethi bach yn ffradach yn ni am rhesymau gwahanol, trafnidiaeth/gwaith. Oedd y pod team ddim wedi gallu bod yna, so da ni jyst yn iwsio ti a pwmpio ti am wybodaeth. Disaster. Iawn, wel fi'n hapus i cael fy iwsio. Ac hefyd, mae hyn yn arwain fi at pwnc Sarah Hughes, achos wnaethon ni gwahodd y digidraig Sarah Hughes i wneud yr araith agoriadol, ac teitl hi oedd Hacio at Use. So, am segwe, hei. Chos mae hwnna, o'n i'n deud ni just cyn cychwyn recordio wan, o'n i'n mor gytid bod fi ddim wedi gallu bod yna, cos mae gennau gymaint o feddwl o Sara, just fel, just person sydd just hollol switched on ac yn deall fel mair y byd digidol cymdeithasol, a mae'n gallu approachio fo mewn ffordd gall, really analytical. So, meddwl bys i'n methu allan ar fel cyflwyniad gen hi yn eitha gytting. Ond oedd ti'n deud cael mae'n posibilrwydd falle gallu'r recordiad o'r allan? Posibilrwydd? Ie, wel, oedden ni wedi trafod recordio'r sain, ac hi oedd wedi cynnig gwneud yn y pen draw. So, dwi'n awyddus iawn i rando arno fe eto, achos mae hi'n mynd trwy eitha lot o themau, ond yn tynnu'r holl beth at y gilydd, gyda y syniad o hacio at use sydd yn dod o Lady Amy Parry Williams, o geiriau ein cyneuon gwerin. So mae yna dyfyniad, fel ti wedi ffeindio tweet gyda dyfyniad, pethau byw oedden nhw, pethau at use, nid pethau statig celfyddydol yn cael eu cadw yn barchus rhwng cloriau llyfrau. So dyna oedd y peth oedd hacio ymarferol a pwyslais mawr byddwn ni'n dweud ar falle bod ymgyrchu yn gair eitha caled am hyn, ond defnydd yn y byd go iawn a effeithio'r byd go iawn. So oedd yn teimlo'n amserol iawn hefyd. Mae'r syniad bod ni'n just yn archifo pethau mwyn archifo nhw, diolch really mynd o fawr o ddefnydd wedyn ydy, yr syniad bod ni'n gallu cymeryd y pethau yma, defnyddio nhw yn cadw nhw berthnasol i pobl dydy. Ie, yna'r peth, mae lot o fel galluoedd y technoleg. So ti'n iawn, siwr ydyn ni wedyn yn defnyddio technoleg, neu ydyn ni fel hacio'r iaith, neu pobl sy'n dod at y gilydd, ydyn ni jyst yn chwarae dyn nhw ac yn cadw nhw tu ôl i waliau falle. Dwi ddim yn gwneud job gwych o gyfleu neg y Sara, falle bod yn well i chi geisio gwrando arno fe unwaith mae hi'n cael siawns i'w gyhoeddi. So oedd yr araith yna yn ysbrydoliaeth mawr o'n i'n meddwl. Lot fawr o bethau gwahanol yn hacio'r iaith eleni. I fi, oedd wedi teimlo fel bod cod agored y pethau, fi wedi bod yn bangio'r drum yna ers blynyddoedd, ac oedd hi wedi teimlo i fi fel bod pethau prosiectau cod agored i cyrraedd eleni. O'n i jyst yn sgwennu cwpl o nodiadau. Oedd yna sôn am Common Voice, a fi siŵr bod y pobl yn weddol gyfarwydd y Common Voice. So hwn ydy'r prosiect Mozilla i drio gael adnabod llyferydd mewn ieithoedd gwahanol.
Am hwnna'n Common Voice yn app, ti'n gallu lawr-lwytho a cyfrannu dy lais. Dwi'n iawn? Ie, ti'n iawn. Ie, ac mae'n werth chwilio trwy'r wefan Hacio'r Iaith. So oedd y crew Bangor Delyth Pris yn cyflwyno Common Voice. Nid yn oedd y tro cyntaf iddyn nhw sôn am Common Voice. Mae'n un o'r pethau yna sydd angen lot mwy o sylw fel bod modd i ni creu y cronfa yna o leisiau tuag at technolegau'r dyfodol mae plant yn mynd i defnyddio. So, be di'r perthynas rhwng Common Voice ag prosiect Maxen yn Canolfan Bedwyr o fatha, ie. Yr un Maxen? Ie, yr un... Ie, na ti. Ie, so... Mae nhw'n gweithio. O'n i ddim yn y sesiwn, dweud y gwir. Achos fi wedi gweld fel fersiynau o sesiwn o'r blaen. Ond mae Maxen yn ymdrech i greu rhyw fath o demo, dwi'n credu, sydd yn fath o prototype o peiriant sy'n defnyddio llais. Llais i testyn i lais. Mae Common Voice yn lot mwy fel ar lefel dyfnach fel seilwaith. Mewn theori, mae cannoedd a cannoedd o apiau a dyfeisiau yn gallu dod allan o rhywbeth fel Common Voice. So, mae Maxen yn fwy penodol, really. Mae Maxen yn ymdrech i trio dangos defnydd i bobl. Achos, unwaith ti'n defnyddio'r gair seilwaith, mae pobl yn... Mae rai bobl yn caru pethau fel yna, ond mae rhan fwy o bobl normal fel petai angen gweld rhywbeth penodol, rhyw app penodol neu peiriant penodol sy'n modelu. Fel proof of concept, math o beth. Ie. Mae hwnna'n gallu... Yn union, ie. So... O ti'n teimlo bod yna unrhyw themau dros yr cyflwyniadau i gyd? Yna un peth yn dod allan fel, hon oedd y flwyddyn lle weles i... Wel, fel o'n i dweud, oedd o ran y stwff cod agored yna, fel, o'n i wedi gwneud sesiwn ar prosiect Mapio Cymru. Ie, wrth gwrs. Ond hefyd oedd yna cyflwyniad gan Aled Powell, mae Aled wedi cyfieithu Android i gyd bellach, wedi gorffen y prosiect yna. Wow. Sydd yn tipyn o fel human genome cyfieithu Cymraeg. Lineage ydy'r enw, mae'n fath o fel... Mae'n rannu lot yn cyffredin dy Android fel prosiect canolog. So, dyna oedd y stwff cod agored o'n i'n... So, bydde hwnna'n golygu yn y dyfodol, bydde ti yn gallu cael system Google Phone bys yn gallu rhedeg yn Gymraeg? Mewn theori, ar ffordd fi'n gweld fel y gwaith nawr sydd angen ydy lobio cwmnïau fel Google a Samsung ac yn y blaen i ddefnyddio'r cyfieithiad sy'n bodoli nawr. Gyda nhw ddim yr esgus bod hi'n gormod o waith i gyfieithu'r system. So nhw'n gallu defnyddio hwnna fatha pan ti'n setio fyny'r ffôn fod ti'n dewis dy iaith a ti'n dewis Cymraeg a wedyn yr holl waith mae hein di reid i fewn fysa dy iaith Gymraeg. Achos dwi'n iwsio, mae'n od iawn, achos bod dwi ar iPhone, ond mae infrastructure Google ydi lle mae fel gwybodaeth i gyd yn byw. Minefield arall. Ond dwi'n iwsio, achos bod iaith system fi di gosti Gymraeg yn mynd y gallu di ar iOS, mae Google Keep fel unrhyw negeseuon neu unrhyw notifications and stuff, wastad yn dofyn yn Gymraeg, mewn cyfieithiad perffaith, nid machine learning, at gen am syniad pwy sy'n neud nhw a le maen nhw'n dod, ond maen nhw jyst yn popio fyny ar ffôn fi mewn Cymraeg hyfryd a dwi'n mynd yn excited i gyd. Right. So, bys yr syniad yna, tas o ti'n gallu neud o, bys fo'n tynnu fi nôl ochr arall y difaid wedyn. Cos o'n i'n gallu cael whole system yn Gymraeg, bys o hwnna'n masif. Ie. Ond nes ti nodi do cael fod Google Drive rhan yn Gymraeg hefyd ydi? Ie, Google Drive ar y we hynny yw. Dwi'n siŵr am yr app. Fi ddim wedi edrych at yr app. Achos mae Gmail yn eitha... Dwi'n meddwl... Ti'n meddwl pan ti'n mynd sylwi byw ti'n darllen, ti jyst yn cymryd y gwybodaeth fewn.
Ond mae'n just fel gymaint mwy o Gymraeg yn yr ecosystem yna. Ond fel ti'n dweud, so lobio di hwnna. So di hwnna'n rhywbeth, wyt ti'n teimlo dyle fod Llywodraeth Cymru mynd ar, neu di o'n fwy o sort of pressure gan ddefnyddwyr? Lle wyt ti'n teimlo gallen ni wneud rhywbeth constructive efo hynna? Ie, wel, jyst i fod yn glir, mae pobl yn gallu gosod y system ac oedd Aled yn dangos Android yn redeg yn Gymraeg. Ond mae'n eitha dyrus, a dwi ddim eisiau gwneud e efo hun, gwaith o osod e, achos mae'n y perigo iawn o bricio ffôn yn llwyr, a just chwalu'r ffôn yn llwyr. So, ie, fi'n credu bod yna rôl i awdurdodau yng Nghymru a Llywodraeth Cymru, ond hefyd grwpiau ymgyrchu a grwpiau sy'n cynrychioli defnyddwyr o bob math, ysgolion, falle, i trio cael y neges trwodd. Mae'n un o'r pethau sy'n gallu un o pobl siaradwyr Cymraeg o'r sefydliadau i grwpiau fel Cymdeithas yr Iaith i trio cydweithio. Fantastic. Mae'n anhygol bod wedi wneud e, mae fe'n joio gwneud e, mae fe'n wneud e fel Sudoku, Aled, mae fe'n jyst yn licio cyfieithu rhyngwynebau. Dwi am symud ymlaen os mae'n iawn gyda chi, achos fi ddim eisiau creu'r argraff bod cod a seilwaith i'r unig pethau. Falle ar trywydd hollol wahanol, oedd Leia ffid i wneud cwpl o sesiynau, ac oedd hi wedi gwneud sesiwn origami. Weles i hwnna. So oedd hyn i fi yn eitha chwilradol, achos oedd hi wedi ail ddiffinio beth oedd ystyr hacio, a beth oedd ystyr technoleg yn cyd-destun y gynhadledd. Ac oedd pobl yn joio creu origami, ac oedd yr amseru yn berffaith hefyd yn y prynhawn pan oedd pobl eisiau gwneud rhywbeth. Ti eisiau brain break bach, just fel... Ie, brain break, rhywbeth... A mae rhywbeth hefyd gallu rhannu fatha passions o bach i fel dydy a dangos. Mae hwn yn rhywbeth sy'n dirannu fi a dwi eisiau rhannu efo pobl eraill. A mae'n rhywbeth reit braf am gweld rhywun yn gallu siarad am rhywbeth maen nhw yn teimlo'n gryf tuag at. So na, mae'n Oedden nhw mor bydferth. O, chi wedi gweld nhw ar-lein? Do, fi yn dilyn yr... O'n i'n dilyn yr hashtag, na'r whole thing, chos o'n i'n gwaith, ac o'n i'n dilyn yr hashtag, ac ti just yn scrollio drwy ddefo, dechrau gweld just yr creiadau ffantastig fa. Byddwn ni wrth o modd cael gweld mwy o stwff fel yna yn hacio'r iaith, a just ehangu'r astyr o be mae hacio yn golygu yn ein cyd-destun ni. Fel gwyl, just teimlad gwyl, really, oedd yn eiddigeddus iawn. Yn ystod y build-up oedd Sioned a fi, o Sioned di cynnig i fi bod ni'n neud rhywbeth o wei yna. Oedd deud i ddi, dwi'n methu'n mynd bod yn ymwneud yna, dwi'n bod yn awesome. Mae gwei fi yn ofnadwy. Ond, gosh, just fel y dathlu ac yn y peth na hefyd cael. Dwi jyst eisiau neidio fewn y gyflym am y Bro 360. So mae hwnna'n prosiect dwi mond yn nabod yn arwynebol. Cera ni drwy fel beth ydy'r cynlluniau efo hwnna? Reit, so fi angen dacian hefyd fy mod i'n gweithio gyda cwmni golwg ar Bro 360. Ond lawr i fron oedd yn neud y cyflwyniad yna. Ac Bro 360 ydy prosiect mawr i helpu cymunedau yng Nghymru i ddechrau gwefannau bro. So, sy'n adrodd newyddion lleol sy'n perthnasol i'r brywydd gwahanol. So, mae'n prosiect eitha mawr. Mae nhw wrthi yn recrwtio pobl fel... So, ar hyn o bryd mae'n tender allan i recrwtio datblygydd i wneud y holl themau a meddalwedd i'r gwefannau WordPress. Ac mae hyfforddiant yn mynd i fod, os mae'n y crew yn Peblig eisiau gwneud newyddion lleol, neu pen parchau, mae nhw yn gallu gwneud gyda stwff amlgyfrwng, sain, fideo, testyn. Mae loads o stwff yn mynd i fod. Dwi'n meddwl bod hyn yn wych ac mae'n rhywbeth i'w groesawu nid yn unig achos dwi'n gweithio ar fe ond
achos mae yna... Dwi'n meddwl bod sôn di bod am hyn ers tro, ac mae'r angen i symud newyddion lleol ymlaen ar y we, newyddion cymunedol. A'r syniad o galw nhw'n gwefannau bro hefyd yn hytrach na papur y bro digidol yn helpu, dwi'n meddwl. Achos, does na ddim cystadleuaeth gyda papur y bro, maen nhw'n gallu gwneud beth bynnag maen nhw eisiau gwneud. Mae yna cynlleidfa i'r papur y bro traddodiadol, ond dyma'r gwefan y bro. So, mae'n eitha dyddiau cynnar. Mae yna un sydd wedi cael ei sefydlu eisoes Clonc 360 sydd yn... O, fi wedi clywed hwnna, gwasanaethu Gogledd Ceredigion. Fi jyst yn mynd i checio fy mor un iawn ar ran effeithiau yna. So, oedd cwmni golwg di dechrau'r un yna, just fel ffafr i... Wel, ardal Llanbed, sorry. O ardal lleol nhw ta. So oedden nhw jyst i gwneud spel yn ôl, ychydig blynyddoedd yn ôl, wedi sylweddoli bod yna model yna sy'n gallu cael ei copio, yn ardaloedd gwahanol. So mae yna prosiectau pilot yn mynd i ddechrau yn Caernarfon ac Aberystwyth. Sut mae hyn yn cael ei ariannu cael? Os ydyn nhw'n sôn eto am hynna? Arian Ewropeaidd yw e. Falle, hyd yn oed un o'r darnau ola mae'n debyg o arian Ewropeaidd. Ond mae'n hollol sicr y ffynonell o arian. Just y tybas gyda i meddwl sydd fysa nhw'n parhau wedi'r arian wedi os oes y syniad o... Bryn, mae gen i un gair i ti. Raffles. Cos ys unrhyw beth i wneud efo papur bro, just sticio raffle yna fo. Mae'n raffle, fi'n meddwl, mae yna egwyddor hefyd o Cymreigio gweithgareddau yn rhai o'r llefydd. So mae yna weithiau tueddiad tuag at y Saesneg yn falle clwbiau peldroed neu gweithgareddau gwahanol, ac mae cael gwefan bro Gymraeg yn gallu cael y dylanwad bach yna i trio shifftio pethau ac cryfhau y Gymraeg yn yr ardaloedd gwahanol. So, mae'n swnio'n prosiect really diddorol a really... Sicr. Achos, dwi wedi bod yn cynnig fel wastad i fel setio fyny hyd yn oed just fel tudalen Facebook neu rhywbeth i fel y sioe lleol efo yn y pentre ni, a mae just pobl fel, na, da ni'n mynd i gychwyn hynna, sydd yn eitha, dwi'n eitha good, achos dyna'r un gofyd bys o gen ti fel, di hwn yn gystadleuaeth i'r papur y bro, neu bys papur y bro yn cyd, yn setio fyny fersiwns nhw hun o hwn. Mae'n ddiddorol, mae hwn fel y busnes dadl e-lyfrau, lle bod beth ti'n gael yno? Llyfrau just fel, na, da ni'n eisiau e-lyfrau, mae nhw'n cwffio'n erbyn siopau llyfrau lleol. Sa neb efo diddordeb mewn e-lyfrau? Na. Anyway, gath unrhyw un sesiwn ar llyfr glas nebo, yr publishing sensation Cymraeg ddiweddara? Nid ymwn ni, ond oedd hi'n amhosib i fi mynychu pob sesiwn, achos yn y tair sesiwn yn rhedeg ar y cyd ar y pryd. Dyna'r unig reswm bys ti eisiau bod yn Time Lord. Just i fynd i bob un sesiwn. O'n i wir eisiau mynd i bob un sesiwn, dweud y gwir, ac mae fformat hacio'r iaith, dwi'n meddwl, yn wych. Ni di copio'r cyfan o ddigwyddiadau eraill, ac mae'n syni fi nad oes mwy o ddigwyddiadau yng Nghymru sydd jyst yn efelychu ac yn copio'r fformat yna. Fel, pwy bynnag, cyfreithwyr Cymru neu unrhyw un sydd eisiau cynnal cynhadledd diddorol gan y bobl i'r bobl. So, be ni jyst eisiau gofyn i ti yn ola fel hyn ydy, be wyt ti'n credu sydd yn dod o cynhadledd eleni, fydd yn mynd ymlaen trwy'r flwyddyn a wedyn ymlaen mwy ar dyfodol? Be wyt ti'n kind of gweld fel takeaways ti neu takeaways bobl o'r digwyddiad leni?
Waw. Hwna big un doedd. Mae hyn yn cwestiwn mawr. Oedd na llawer iawn o sesiynau ac fi dal heb ddarllen rai o fy nodiadau. Mae un peth dwi eisiau sôn amdano di sesiwn gyntaf leia fi oedd y byd technoleg a menywod. Achos oedd hi di wneud sesiwn llynedd ar yr un pwnc ag erthygl i Cymru Fyw ag oedd hi di wneud sesiwn o ddiweddariadau a sgwrs ag cool. oedd hi'n cael just elfen galonogol bod rhai pethau di symud ymlaen. So un enghraifft ydi prosiect Wikipedia Cymraeg i wella ansawdd erthyglau am fenywod o'r enw menywod mewn coch. So mae hyn yn digwydd nawr ac mae pobl yn creu erthyglau. Bod y canrannau yn eitha cyfartal rhwng erthyglau am fenywod a dynion, mae yna dal angen gwella'r erthyglau ac ehangu a sôn am weithiau gan fenywod yn ogystal â biwgraffiadau o fenywod. So ac oedd y teimlad i fi bod hyn yn plethu yn eitha da gyda rai o themau Sarah Hughes o'r araith y goriadol. Oedd hi'n sôn am weithredu yn y bôn, dyna oedd y dehongliad i. Ag trio gwrthdroi oedd y tipyn o sgwrs am ddicter ar-lein a pobl yn teimlo'n grac am stwff. So yr enghraifft oedd Sarah di defnyddio oedd na amgueddfa oedd na cyhoeddusrwydd i wei bod na amgueddfa yn dod i ddwyrain Llundain amgueddfa menywod, ond yn y pen draw amgueddfa Jack the Ripper oedd e. Fi'n cofio hyn. Mae'n swnio'n hollol erchyll, y ffordd oedd rhywun di exploitio'r hanes yna, oedd lot o pethau fel gweidlyd a sŵn o menwr yn sgrechian a stwff, ag oedd Sarah ei ffrindiau ar y pryd yn sylweddoli bod yna egni yno, ond nynlle positif i roi'r egni. So dyna beth naeth arwain yr pendraw at amgueddfa menywod yn ddwyrain Llundain sydd yn cyflogi pobl bellach ac sydd wedi derbyn lot o waith gwirfoddol a cyfraniadau ariannol wrth bobl. Ac so mae'n prosiect mor positif. Ac yn y bôn, mae yna... oedd yna just teimlad o trafodaeth am beth ydyn ni'n neud pan mae rhywbeth yn digwydd fel hyn, ac mae rhywbeth yn codi, a mae pobl yn mynd yn grac, a dyn ni fel pobl Gymraeg yn eitha proffesiynol yn mynd yn grac erbyn hyn. Ac, so fi eto ddim yn siŵr os fi'n cyfleu y holl beth yn hollol verbatim neu y hollol y deg i'r pwyslais oedd Sarah yn rhoi arno fe. Ond oedd yna just teimlad o weithredu mwyn trio creu'r byd ar-lein da ni eisiau creu. So dyna beth dwi'n cymryd o'r cynhadledd. Ydyn ni hefyd wrth gwrs yn edrych ymlaen at flwyddyn nesaf, ein 15 blwydd fel Hacio'r Iaith, a mae yna sôn am wneud mwy nag 1 diwrnod, falle 2 diwrnod. So dydy hyn ddim yn sicr eto, dyn ni ddim wedi ffeindio lleoliad eto, ond dyn ni eisoes yn cyffroi. Ac yn croesawu bob math o cyfraniad. Patagonia. Birkenhead. Os mae unrhyw un o'ch cyflogwyr eisiau talu am hyn. Teithiau Tango. Sponsored by Teithiau Tango, right? Oh, yeah. Come on, guys. Mae nhw'n eitha cefnog.
lle ni'n neud hynna, dim problem. Dwi'n meddwl bod Patagonia yn problematic, ond mae hyn yn pwnc arall. Pan wyt ti'n kind of mynd, mae'n greu. O, na neb yna i'r Cymru pwysio allan, oedd o'n ffain, o na neb yna cynt. It's like, Question ni. Definite. Cael diolch eto. Nid prof Patagonia, sori, y gwladfa fi'n sôn am, nid Patagonia hi. Sorry. Mae hwnna'n rhywbeth, mae eleni, o'n i'n dweud fel themau mynd ymlaen, fel, mae'n rhywbeth sy'n agor llygyd lot o Gymru gobeithio fel, ti'n jyst ehangu dy fryn, hefyd digwyddiadau fel Hacia'r Iaith, jyst yn helpu ti ehangu gweld perspectives gwahanol, beth bynnag. Mae'n mynd yn hwyr, mae'r bristau mynd yn dywyll ac yn oer. So dwi'n deud diolch yn fawr i ti am rhannu dy amser efo ni hyn yma a rhoi'r gwybodaeth i ni a ni'n rili edrych ymlaen amdan Hacia'r Iaith 10 achos oedden ni rili, dyna sut da ni gyd wedi dod at yn gilydd i wneud y sioe yma oedd mynych chi digwyddiadau fel yna so diolchgarwch personol gen ni i ti a'r tîm am drefnu. Mae'n mor sori. Pan mae pobl yn dod at y gilydd, mae pethau cyffroes yn gallu digwydd. Ar y nodyn yna, diolch yn fawr ti cael. Diolch yn fawr i ti. Ta-ra! Ta-ra, hwyl. Diolch yn fawr i ti cael. Yn lush cael ti ar y rhaglen. Da ni wedi gorffen efo'r difrifoldeb. Da ni'n neidio syth mewn yr after party. Level. Hogia. And relax. Croeso i'r after party. Potel arall yn cael ei hagor. Sgwarin arall o siocled yn cael ei dorri. Botel arall o gin. Just dim bach. Right. Come on te. Be sgynny ni i edrych mai ni? Mae'n wanwyn. Heblaw am y ffaith bod cynhesu byd eang wedi peri fi fod yn mis chwefro'r poeth erioed a mae hwnna'n rhoi existential dread anhygoel o fydus i fi. Be allwn ni edrych ymlaen am y mis nes yma wan? Be ydych chi wedi bod yn watcho, gwrando ar, joio? So dwi wedi diddordeb efo yr stwff folding screens ma. Be da ni'n mynd i wylio ar y folding screens ma? Be di folding screens? Technoleg ymawydd? So, dod Mobile World Congress oedd o? Nei. So i Barcelona, lle mae'n pyn bach yn eisa. So, oedd Samsung wedi rhyddhau manylion o'i ffôn nhw sydd yn plygu mewn hannar. So, mae o'n agor allan i fod oedd tablet bach. Word. Oedd iPad mini mewn ffordd, Ond mae o'n plygu mewn hannar i fod oedd ffôn just really tew. Neis. Grapefruit IP. Dim yn sgrin, nes i siarad am cwrw neis. So, yr peth diddorol di, mae'r ffôn mae'n mynd i gostio 2,000 o bunna. Nei. Iawn de. Mi pob ffôn yn costio hwnna ar ôl Brexit. Diolch i weld... Mae'n edrych yn dewach na lot o ffôn sy'ch chi'n disgwyl fel afar. Beth ar ei 2 ffôn ar ben i gyd. Yn union. Mae'n agor allan. So, dwi'n meddwl bod o'n concept diddorol, ond dwi'n yn siŵr faint o weithiau fyna ti agor a cael o cyn iddo fod dorri. Faint o weithiau ti'n gael ei cyns ti twtio da. Oh god, mae'n gwmpan da. So dwi'n meddwl o'n syniad diddorol. Mae'n diddorol gweld cwmni fel Samsung yn dweud, ti'n beth, da ni'n drio fo gweld. Mae'n masif, mae'n gasif. Mae'n 4 i cael ei gyhoeddi ar sy'n adoedd. Does, ac eto, chos dwi'n gwybod bod, a lot o pobl yn dweud fatha,
di Apple wedi rhyddhau nhw. A ti'n meddwl, wel... Pan bod nhw isio? Mae mor ffori. O, beth y thing fi di cyn gymaint a ti chi roi shit iddyn nhw. Mae nhw yn really meddwl am beth yw'r profiad am fod. Ac os mae nhw'n edrych arno fod nhw'n ymwneud â'r rhyddhau, siawns ydi, dyn nhw'n wedi ffigur allan sut mae nhw'n gallu creu profiad mae nhw'n hapus efo. A siawns gyda i ydi, mae'n probably reswm da. Dwi'n licio'r syniad arno fo, ond dwi'n meddwl amdano fo erioed fatha fydd ffôns yn mynd mor dena un diwrnod, lle dwi jyst yn gallu plygio fo i gyd allan a fe di, dwi'n mo, eich fe di'n gallu, ond fod faint weithio ti'n gallu plygio darn o bapur, mae'n limits. 8, gwaith. 8. Ie, so, dweud fod ti'n gallu neud hynna efo ffôn rhywbryd, a wedyn ti'n agor o fyny, gen ti A3 screen na. Mae'n gret o ddyfodol i edrych o'n iddo fo, ond mae rhywun yn gorau dechrau'n rhywle, a mae'r cwmnïau yma, Huawei a nhw, Samsung, di mynd dau ffordd wahanol, un dweud y sgrin ar y tu allan, a llall dweud y sgrin ar y tu mewn, sy'n just yn plygu allan. Ond dwi'n siŵr dwi wedi gweld mewn rhyw ffilm yn rhywle, pam ti'n edrych nôl trwy'r amser nath Gutenberg wneud y ffordd o printio a creu llyfr a falle, a cyn hynna oedd gen ti'r scroll. Dwi'n meddwl, eich os na ffôn sy'n gallu mynd yn ôl at scroll, gen ti just y stick tenna yma, a wedyn ti'n gallu tynnu fallan i ba bynnag size wyt ti isio, ond nath LG danos yn CS teledu oedd yn sgrwlio i fewn i'r llawr mewn i tiwb. Ac, so oeddech chdi'n gallu codi fallan i aspect ratio be bynnag oedd y ffilm oeddech chdi'n wylio. 21:9 neu be bynnag oedd un yn nhw. Ac oeddech chi'n gallu popio fyny mymryn bach, oeddech chi'n gallu cael y tywydd a bla bla bla, stuff fel la. So, mae'r dyfodol yn gallu fod yn unrhyw ffyn o heina. Wyt ti'n meddwl bod nhw mwy fel... Maen nhw'n taro fi fel bod hyn yn devices allan o Star Trek? Ddim cweith. Dwi'n ei segwe fewn i Star Trek Discovery. Mae rhywun yn gorau wneud y naidd na i fewn i here we go, hwn di dechrau rhywbeth newydd. Mae sicr dwi'n peth mwyaf newydd rydyn wedi gweld mewn ffona symudol ers ipyn amser. Chos o'n y graffig reit diddorol chdi gael flynyddoedd yn ôl o smartphones cyn yr iPhone a smartphones ers yr iPhone. Ac oedd cyn yr iPhone oedd nhw bob siap, bob form factor, oedd nhw bob un gwahanol peth. Fel bod ti'n trio ffindio. Ac ers yr iPhone, mae wedi bod yn rectangles dy. Mae rwy'n di bod yn gwachio Kubrick. Ac yr syniad bod rhywun wan yn edrych ar profiad gwahanol a gweld be fydd nhw'n gwneud cyfunod. Chos y peth diddorol oedd gen i dod o blaen oedd ni siarad efo dad oedd o edrych ar... Chos mae oedd bod efo iPad mini ers... sy'n dweud probably rhyw 4-5 mlynedd bellach wan. A mae o'n dechrau dangos i oed. Ac be oedd o'n gofyn am beth i'r options o cael gwarad o hwnna a cael ei newydd yn ei lefo. A be oedd o'n dweud i fi oedd o'n mwy debygol wan o defnyddio ei ffôn yn ytrach na'r iPad. A so'r syniad bod chdi'n gallu cael un dyfais sy'n neud y ddau. A'r acsi'n syniad weddol, chos weithiau ti angen sgrin bach oedd ar dy ffôn di, a weithio wedi ti angen sgrin mwy i ni chdi bach mwy manwl. Ond eto, yr syniad ydy sut ti'n cael profiad bod yn gweithio mewn ffordd synhwyrol, so bod ti'n gallu symud o un i'r llall mewn ffordd reit haws, bod o'n seamless, bod o'n profiad yn symud o'r porwr ar sgrin bach i'r porwr ar y sgrin mwy, a sy'n mae'r apps yn mynd i gweithio. A mae'n lot mwy o waith, really,
na just mater o mewn sgrin bach, mewn sgrin mawr. It's going to gallu symud y state, a symud a bod yn beth a sgeilio fyny mewn ffordd sy'n ei synwyr. A dyna fydd o'n mynd lawr i di pwy sy'n gallu creu y profiad gora ar y form factor yna a nhw'n ei hynny. A fel mae'n gret bod rhywun wedi cymryd y naid a penderfynu, ia, dyn ni'n drio fo. A fi... A fod mae'n Huawei hyd yn oed mwy dydy mae 2,700. Penny, diolch mynd i fod ar contract gen Vodafone ydy, mae'n mynd i fod, mae'n rhyw... Mae'n mynd i ddod Google Glass, mae'n rhyw hanner dwysyn o bobl sydd yn mwy o pres na sens mynd i brynu fo. Mae'n mynd i fod allan yna, mae'n mynd i weld y motiledau, mae'n rhywun yn mynd i dweud, cool, mae'n rhyw weithio allan be mae'r profiad mae'n mynd i edrych o. Proof of concept yw hwn mwy na byd. O, dyna ddoi, fi hefyd, pan oedd yr iPhone gyntaf allan, mi o'n un o'r pobl nath wario pris llawn ar yr iPhone. Ond neb i roed i clod neb yn wario 6 pint ar ffôn o blaen. A nes i just dweud, na, mae hwn yn dechnoleg sydd werth i wario ar. A so nes i wario fo. O'n i wedi wario ar yr un peth ac o'n i wedi wario ar iMac fi. Nes i brynu iPhone gyntaf. Ac, mi oedd o werth o. Ond y dyddi yma, mae gen i Apple Watch ar fy mraich a gen i dieddol fod Bluetooth headphones rhwng yng ngwdw. Anamal, dwi'n gorfod edrych ar fy ffôn. So, bys o'n gallu gwirionedd, bys o'n gallu bod yn iPad mini, bys o'n wedi cysylltu efo 3G neu 4G be bynnag yn fy mag. Bys o'n hwnna wedi cysylltu efo fy ffôn, efo watch, sorry. Os ni'n gorfod tynnu fo allan mor amal. A wedyn, ti'n angen y ffôn wedyn. Os ni'n tynnu allan, ia, bys o'n seis sgrin yna'n gret. A mae'n mynd i dibynnu, really, mae'r cwmni yn mynd i gorau meddwl amdan y profiad o un pen i'r llall a penderfynu be ydy'r stori maen nhw eisiau deud efo'r products gyda nhw. Dwi'n meddwl teiddiad efo Samsung ydy, mae gyda nhw dwi'n meddwl rhyw 3 neu 4 gwahanol model o ffôn maen nhw'n gwerthu ar un pryd. So dyn nhw'n deud un stori trwy'r holl beth i gyd. Dyna sy'n gen Apple di, maen nhw'n deud un stori trwy'r holl beth. Mae Google efo yr Pixel phones un stori maen nhw'n deud trwy'r holl beth. So, ti'n gallu creu profiad sy'n gwneud synwyr. So ti'n gallu dechrau ar un dyfais, trosglwyddo i dyfais arall. A mae hwnna'n gwneud synwyr yn ei byd nhw. A beth sy'n mynd i ddigwydd efo'r stwff plygu yma, dwi'n gwybod, ond mae'n mater o creu profiad sy'n mynd i wneud synwyr i pobl. A dyna, a hwnna fydd y cwmni sydd yn cael rhywfaint o lwyddiant efo creu sgrin sy'n plygu. Be da ni'n mynd i fod yn gwatcho ar y sgrins sy'n plygu yma? Dwi dal eisiau mynd nôl i siarad am Star Trek Discovery, cos mae'r cyfres... Dwi'n dechrau fe to. Yes. Mae'n Robo-Iest rest, achos... Hang on. Mae'r just... Ti'n mynd i adio'r pethau iddo. Mae'r ail gyfres yma yn ffantastig. A dwi'n deud hyn bob wsos, bob tro dyn ni'n recordio fel dydy ngwri, dwi'n rioed wedi gwachio track o blaen, a mi'n eitho excitio pam yn y penod newydd y Discovery'n dod allan. Achos, ond oedd o fel penod diweddar yma, dim spoilers. Hwna'n Cymraeg, ie? Ie, yr un penod diweddaran lot yn nhw amdan fel ethics, fel rhyddhau bobl o caeth wasiaeth a stuff. A gydael jyst fel, ydy o'n arfer bod yn hefi fel hyn, ac yn i fel, ti ddim yn deall track. Mae track yn neud. O'n i rhywun ar Twitter heddiw, dwi'n meddwl na Betha Jenkins, dim Betha Jenkins aelod seneddol, Betha Jenkins arall. Bethan Jenkins, Dr Bethan Jenkins. Dr Betha Jenkins, ie. Dwi'n meddwl hi'n dweud, bod nhw isio Star Trek Discovery dillad efo black alert yna fo a mae stwff fel yna dwi eisiau Chris T. Mae gan Gerth Maidley seren Twitter Cymraeg at Maidley mae gen fo t-shirt sy'n deud disco very so fel achos o gen nhw fel pan maen nhw'n mynd i jogio rhwng
pan nhw'n jogio rhwng y llong. Yeah. Fel dyna dy t-shirts ys gen nhw'n just deud disco ar y ffrant. A mae'r typeface yn union yn pethau Land Rover Discoveries hefyd, fi di'n falch o bod Iest. Mae'r cyfres newydd yn ei gwych, dwi'n meddwl. Dwi'n mwynhau yr actor sydd yn chwarae Christopher Pike. Oh my god, pwy ydi o? Dwi rioed wedi gweld y boi ma o blaen. Mae o fel rhyw fath o fel perfect 60s dreamboat. Efo bach o Silver Fox yn mynd mlaen. Very Captain Kirk vibes. Like, Shat vibes yn dod allan o'n efo bob mymryn o'i gorff. Yes, fel fellow Silver Fox, dwi'n cedi bod ydych chi'n gwerthfawrogi. Is he a fit boy? He's good boy. Man, oh my god, mae Captain Pike yn lovely. So, Bryn, like, my assistant, Bryn, is now checking, like, pwy ydy'r actor, dwi rioed i'r gweld o'n unrhyw beth arall. Oce, mae hwn efo'r enw gorau yn y byd. Oce, barod? Oce, brace yourself. Anson Mount. Anson Mount. Ti'n siŵr bod o ddim mewn... o'n i'n mynd i ddweud Tofel yn dyn novel, dim dyna beth dwi'n meddwl. Milton Boone novel, ie. Na Anson Mount ydy enw fo. Ti'n edrych ar y filmography. Unrhyw beth bys ni'n gwybod? Hang on. Anhebygol. Oedd yn Inhumans, yr gyfres gweitha Netflix Marvel. Wow. Na. Na, dim byd. I byd... Dwi'n syni bod o ddim, achos mae gen i fo gwyneb dyle fod mewn Avengers films. Mae o... Mae'r cyfres... Mae'r cast I gyd yn anhygol. Mae Doug Jones, dwi'n gwybod sy'n gwneud shout-out I Doug Jones. Mae'n siŵr bod fi wedi, dwi'n teimlo fel bod ni wedi siarad amdano nhw lot. Ond mae gwaith Doug Jones fel y boi tala tynnia erioed, a mae o'n fel actor cerfforol iawn, oedd o'n Pan's Labyrinth, a fo oedd y creadur yn Shape of Water. Sneakio, Martin Green, fel Michael Byrne. Mor dda, oh my god. Anthony Rapp, mae just yn... Wow. Anthony Rapp, sincere represent. Mae cymeriad newydd sydd wedi ymuno yn y cyfres yma, a dwi'n meddwl ffindio hi ar y funud. Ydy'r engineer newydd ar nhw casglu yn yr rhywun gyntaf. Wante, mae hi yn flin ac yn, like, beth sy'n ei dweud, dim blin, ond just fel hollol direct. A y comediwraig Tig Notaro. Tig Notaro, dyna ni. Mae hi'n wych. Mae enw hi, ydych chi'n cael like, enwau yn mynd yn stuck yn eich pen weithiau? Mae enw hi, mae'n thing weird. Dwi'n cael o fel, bydd Ansel Elgort yn un arall. Tig Notaro. O fydda just mynd round yn fy mhen, a fydda just mynd, Tig Notaro, Tig Notaro. So oedd hi'n actores, ac oedd hi yn... Os dwi'n iawn, o'n i'n gwrando ar podcast, nes I ddim gwrando arno fo am llawer hirach. Podcast o'r enw Movie Crush, un o'r rhai like, How Stuff Works Network ydi o. Ac un o'r penodau cyntaf dda, ac oedd hi arno fo yn siarad am ei hoff ffilm, ond oedd nath nhw'n neud fel sgwrs rili emosiynol ar y cychwyn, achos beth wedi digwydd, oedd hi wedi cael diagnosis o gancr yn y flwyddyn ganlynol, yn y flwyddyn flaenorol i recordio, a di bod trwy triniaeth a di cael amser rili gweld. A di bod o dan lot o bwysau hefo fo. Ac oedd hi di dod i recordio yn y booth ac eith hi ffôn call a goffodd hi fynd allan. Ac oedd hi'n... dwi'n gobeithio yn heidio neu byddai di cael hwnna'n wrong I gyd. Ac oedd hi di cael yr all clear. Oh, wow. Tra oedd hi ar y rhaglen. Wow. Neu rhywbeth. Ond oedd o'n really fel di effeithio hi. A dwi'n... Ys na hi oedd o, dwi'n gobeithio hi. Ond oedd o just yn stori fel... My god, a mae hwn I gyd wedi digwydd o fewn fel recording booth. Yeah. So ti'n feddwl fel, ydy o math o beth fysa ti'n hapus I rwy'n fod yn recordio, ond oedd hi just fel, oedd o just yn brofiad mor cathartic ydy hi o allu just gollwng y tensiwn yna. Anyway, eith hwnna bach yn dofn. So, Discovery, allai roed shout-out I un peth arall. Dwi wedi ail ddarganfod fy nghariad at anime. Oh, okay. O'n i'n big anime fan. Wel, gymaint o ti'n gallu bod yn mach
diwedd y ganrif diwetha. Oh my god, just y ffaith bod ni'n gallu dweud diwedd y ganrif diwetha, mae'n just diwedd atgoffi. A'r ffaith bod ni bron 20 mlynedd mewn y ganrif yma. Oh yeah, wel hyn. Dwi'n gwybod amdano chi, ond o'n i yn licio gwachod Gundam Wing, Dragon Ball Z, stuff mae gyd. A dwi wedi ffindio'r anime section on Netflix sydd yn eitha... mae'n eitha intimidating, achos maen nhw gyd yn fel like, massive selection ma, a animes dwi roed wedi clywed amdan. A ti'n ffeindio un briliant, un really ddiweddar, fel cwpl o flynyddoedd yn ôl, o'r enw Kuro Mokuro. A be di o di fel, just giant fighting robots a school kids in Japan ydi o. A mae o'n great. Mae o'n wahanol i bob anime arall. Mae'n wahanol, cos mae'n giant fighting robots a time travelling samurai. Sydd yn wahanol i bob un arall. Time travelling teenage samurai mewn giant fighting robots. Yn mynd i'r ysgol uwchradd. Mae'n swnio o bob un anime arall. Ond... Mae yna rhywbeth amdano yr un yma. Dwi'n gwybod, ond o'n i just fel, dwi'n rili fewn i hwn, mae'r stori'n rili dda. Mae fel, mae teenage Sioned just yn neud allan bob hyn hyn ac yn mynd, mae hwnna'n brilliant. So dwi wedi bod fel deep dive fewn hwn, ac o'n i'n gwachod o, digwydd bod oedd Aled wedi dod fewn rhyw noson, ac o'n gwachod o, ac o'n mynd, beth i'n gwachod, o'n i'n mynd, just anime, bys ti'n deall, oedd o fel, hold on, wyt ti ar episode 14? So ti'n gallu gwachod fel, 14 episod o hwn fel in between pethau ac yn mynd, yeah, pretty much pan mae'r plant yn yr ysgol dwi wedi sort of gwachod ac yn i just fel cos maen nhw mor dda, fi wedi bod binge nhw. So Kuro Mokuro, mae'n great, a mae hefyd yn helpu fi ar fy nghwest i trio dysgu Japanese sydd ddim yn mynd yn dda iawn. Gyda i recommendation os please. So cyfres o'r enw One Day at a Time ar Netflix. Mae'n bellach ar ei drydydd cyfres. Di sylio o gwmpas teulu o Cuba yn byw yn LA. So dynas sydd yn magu i blantu mae byw efo'i mam. Ddim animated. Na, mwyn sitcom ydi o mewn ffordd. Single camera sitcom. Fatha multicam sitcom eich dwi'n siŵr. Ond, so na ddarllen yr IMDb synopsis. Follows 3 generations of the same Cuban-American family living in the same house. A newly divorced former military mother, her teenage daughter and tween son, and her old school mother. So, mae o'n ail greu cyfres o'r un yn enw oedd yr edag yn dwi'n meddwl yn y 70 ar 80 oedd di selio'n yn Chicago. Ond mae'r cyfres newydd yma, mae o'n delio fo lot o themau, lot yn ddyfnach na seti disgwyl gan comedy. So mae delio fo themau gwybod oedd PTSD, drugs, pethau fo LGBT, mae delio efo teulu, a bo math o themau dofn, ond yn delio fo mewn ffordd sydd berthnasol, ffordd sydd yn really clyfar ac yn ddoniol, a mae'n dweud mewn ffordd really nice. A mae o'n werth i weld, ac mae lot o actorion ffefryn fi o Brooklyn Nine-Nine wedi hefyd di bod ar y sioe. Ac hefyd oedd gen nhw Robo-Iest anno fo am un rhywun. A Cuban-American princess. A dyn hefyd oedd beth yw'n Rita Moreno. Fi nabod yr enw na. So, nes i darganfod, neu, tyd o The Goonies, o gen ti boi'n dweud, hey you guys. Yeah. So, mae'n troi allan, mae hwnna'n dwad o
o Rita Moreno o sioe oedd hi ar yn y 70au. Oedd yn hefyd efo Morgan Freeman ac o'r enw The Electric Company, lle nhw'n trio dysgu plant a bobl i ddarllen trwy'r teledu. Gafodd ei greu dwi'n meddwl gen yr unig pobl oedd yn ei Sesame Street. The Children's Television Workshop. Yeah. So o fanna ma Hey You Guys yn dŵad o. A sa'ch chi'n American, sa'ch chi'n gwybod yn syth. A be ni licio ydy, na nhw actually gweithio'r joc yna mewn i'r sioe. Just am bach o laugh. Ac oedd o'n ipyn o hwyl. Just gweld hi'n sefyll i fyny dweud, Hey You Guys. O, mae hwnna... Mae'n werth i weld. Mae hwn fel happy stuff nice, happy switch. O, just yn dweud, mae nhw... So mae'n newid y trydydd gyfres. Yn anffodus, di Netflix heb di cadarnhau dyfodol y rhaglen. So mae'r pobl tu ôl i'r rhaglen yn dweud, cerwch ar Netflix a gwylio fo. Please watch it. A beth sy'n dda di, mae'n rhan o'r farchnad. Mae'n dangos pobl o cefndir sydd ddim really cael ei weld yn aml ar sioia fel ma. A nhw sy'n gwneud yr rhaglen, cos mae hwnna'n elfen pwysig fyd fel, mae diversity, ond hefyd decolonisation, so bod yr Cuban Americans yn cael deud i stori nhw i hun. A dyna beth yw, really, mae'n siarad i'r profiad yna sydd ddim really cael ei weld yn aml. A mae'n ipyn o beth. Mae Rita Moreno chwarae un o beth hi'n dweud oedd sa hi ond yn neud y sioe os sa hi cael bod yn dynas hen ond yn dynas hen gwrs fi'n dweud yn dynas hen rhywiol so bod hi'n fatha dal yn bywiog ac yn fatha ie a hi'n dweud hwnna oedd yr unig amod oedd cyn i hi wneud y raglen a mae hi'n cael neud hwnna so ti'n mwyn gweld cymeriad fel mewn sioe arferol, mae gen ti dynas sydd yn magu plant ifanc, mae hi'n arfer bod yn yr armi a mae gen hi PTSD. Mae hi'n straffagle efo hwnna a mae hi'n dangos fel profiad go iawn. Mae'n un rhifin lle mae hi'n penderfynu peidio cymeryd i antidepressant hi. Ac diolch yn fatha, mae hi'n cael dangos fatha, mae hi'n yn ei gwely hi, ddim efo'r egni cael allan o gwely, ddim eisiau neud efo neb, mae hi'n recordio negas i hi hun, ac yn gwrando efo'i ffrindiau, mae'n dweud, dwi'n eisiau bod y person yma, a mae o'n, mae'n anfarnish mewn ffordd, a mae'n just yn dangos profiad powerus dros ben, ond hefyd yn neud mewn ffordd sydd yn bod o ddim fatha bod o'n preachy mewn ffordd ond mae'n un rhaglen lle mae'r ferch ifanc yn dod allan i thad hi a mae'r tad yn dweud I'm not okay with this a mae'r tad yn gadael hanner ffordd trwy'r rhifin a mae hi fatha fatha sitcom arferol sy'n ti'n dweud what? You're gay? What? No. A diwedd yn dweud, oh, I accept you for who you are. A dyn, beth ti'n mynd gweld atha cloiad i'r stori yna tan bellach yn y trydydd cyfres. A ti'n dweud, di hwn ddim yn digwydd yn aml. Ond digwydd y byd go iawn. Ond digwydd y byd go iawn. Diolch yn digwydd o fewn strwythurau comedy. A dyna beth sy'n, dwi'n meddwl sydd yn rhywbeth hynod o ddiddorol amdan y raglen yma. Mae'n really werth gweld. One day at a time. Mae'n really werth gwylio. Diolch, Bryn. Good shout out. Iest, unrhyw awgrymiadau? Mynd yn ôl at anime. Yay! Y ffilm dwi wedi bod yn rhaid off gyda'r hir, ond mae ar Netflix, mae'n un o'r ei pryn sydd ar gael i streamio gyn Hayao Miyazaki, sef y person sy'n ôl i Spirited Away, Studio Ghibli, Ponyo, to name a few, so maen nhw i gyd gyda fo yn arbennig. Mae hwn yn
cyntaf efo directio oedd Lupin the Third, The Castle of Cagliostro. Ti'n ma be, mae hwnna'n un dwi heb weld. Ac o'n i'w ffymodd, nes i wylio fo ben fy hun, o'n i'w fel, na i wylio fo, dwi'n ots os di'r plant yma. A dwi'n meddwl fysa'r plant wedi mwynhau gwylio fo. Just hanes amdan yr pobl ma sy'n licio dwy'n stwff. Oedd o'n dubbed? Neu oedd o'n... Wel, ti'n gallu dewis... Mor falch bod Netflix yn gadael ti dewis. Netflix, ti'n gadael dewis. Nath o ddechrau i ffwrdd yn Saesneg, ond ar ôl sweipio lawr a pwysig beth yma, o'n i'n gallu cael y subtitles yn Saesneg a cael y lleisiau yn Japanese. So, mae yna llwyth o'n nhw ar gael ar ffilm 4. So, sgen ti app YouView, ti'n gallu just mynd fewn a just recordio nhw gyd. Dwi wedi gwneud lot o hynna, ond maen nhw wastad y versions dubbed. A dim bod fi'n fel purist neu rhywbeth fel na, ond fel dwi yn gwirioni, hyd yn oed os ti'n mynd deall yr iaith, ti'n gallu cael tôn a mood. Ie, dyna pan nes i ddim dweud ar plant dod i fewn, ond dwi'n licio gwylio nhw tro cyntaf yn Japanese, a wedyn ei gwylio nhw Saesneg efo nhw. Ond fod dydy y lleia ddim hynna o gyflym yn darllen eto i gallu cadw fyny efo'r subtitles. Ond, oedd o'n ffilm really, really da. Llawn action, oedd bob un darn yn cadw chdi mewn diddordeb yn efo, ac oedd ddim be o'ch ni'n disgwyl oedd yn mynd i ddigwydd nesaf. O gwbl, oedd y pyn bach fatha Miyazaki yn Liechtenstein type weird o ffilm. Os dwi'n dweud gormod yma platfform mynd i spoilio fo, dwi definitely isio watch o. Doedd dwi'n clem be oedd o pan mis i weld o, ac mae o just werth wylio. Os ti'n hoffi'r teip yna beth. Rydw. Beth dwi'n gwylio? Dwi bron yn gorffan Killing Eve fatha 10 blwyddyn ôl o werth gorffan o. Dwi ddim di cychwyn o, mae'n embarrassing. Mae'n embarrassing. Gen fi ddau fynd, mae'n werth i weld. Mae'n unigryw iawn. Ond be dwi'n meddwl ydy fod mae'r awards a BAFTAs a be bynnag wedi bod ar ferch sydd yn actio fel heddwas yn efo. Hi sydd wedi cael award for Best Actress, ac sef Eve, a ddim person arall yn erbyn nhw. Yr assassin ma, a dwi'n meddwl bod yr assassin yn actio hi allan o'r sioe, basically, ac ddim hi nath ennill. Diddorol, mae'n dibynnu pwy maen nhw'n rhoi fyny am yr award. Dyn ni gyd yn falch iawn bod Olivia Colman wedi ennill Oscar. Hi briliant. Da chi wedi gweld unrhyw o'r ffilm sydd wedi ennill Oscar eto? Na, dwi eisiau gweld The Favourite. Dwi really eisiau gweld Free Solos nillodd y pryd dogfen. Nes i fythu fo yn galeri. Dwi'n mynd i fod yn pontio. Pawb, mae'n ymlaen yn pontio mis nesaf. Into the Spider-Verse dyn ni gyd wedi gweld. Into the Spider-Verse. Mae hwnna yn un o'r ffilms gorau. Just yn gyffredinol. O animation, mae'n just anhygol. Beautiful. Mae'n hollol gobsmacking. Be ni liciodd, o'na rhywun o Disney di dweud ar Twitter, dwi'n meddwl bod un o'i ffilms wedi cael ei fyny, dwi'n meddwl, dwi'n coed parin oedd o. Mary Poppins neu beth? Na, animation, Incredibles, So nhw wedi gwneud Incredibles i fyny ar Twitter, a dyn o pob yn dechrau atab y tweet efo still o Into the Spider-Verse, o gwyneb Spider-Man efo fatha Spider-Sense things yn sticio allan ond fo. Ac o'n i just fatha, o'n o fatha i gant o replies ma'n dwad, just pobl yn neud, a just fel, mor anhygol. Ond mae just mae bob peth amdan y ffilm yna yn wych. Just y styling, y stori,
yr voice acting yna fo, mae bob peth just yn wych. Dwi wedi torri'n wallt I edrych fel Spider-Gwen. Ie, yn union. Yn ddiweddar. Mae'r ferch yn obsessed efo Spider-Gwen. O'n i'n licio Nicolas Cage fel Spider-Man. John Mulaney fel Spider-Ham. O hwnna'n... Mae Spider-Ham yn troi yna. Mae'n deitha ti pa. Oedd e just yn dewis... Os ydych chi dewis gorau erioed o'r llais I fod y Spider-Ham, John Mulaney fysa just yn anhygol. A just y diwedd, lle mae'n tynnu mwrthwl allan, a just yn dweud, roed I Morales, dweud iddo fo, here, keep this. It'll fit in any pocket you've got. A mae'n just yn animated. Mae'n just yn... Mae'n just... I love it. Jokes back. Just pryd fe. A just, ti'n mynd cymryd o'i gyd fewn pan ti'n gwylio fo. Na, dwi'n edrych mlaen brynu fo. Yep. Siwr oedd yn ddechrau nos nesaf. Fforce. Ar dyledu'r fforce. Hogia. Mae bron y fori. Ie. Beth gweithio di, mae'r rhywun yma yn cael ei lawr I fatha 2 munud fath o beth. Gwirioneddol angen I olygu lawr, achos mae'na lot o lanast. Yes. Can I shout out un... Go on ta. Eich dwi'n dibynnu os da chi'n gwybod. Ond gys i'n ganflwyno I raglen, os gynnach chi blant, mae hwn yn really... tarad. Ian a Lolly. Netflix. F is for family, ydi o. Da chi di glod yn yno? Na, dwi ddim yn efo hwnna. Wow, am sioe. Cartoon ydi o, de. I oedolion. Ond mae amdan y boi ma, pryd mae'n based da, dwi'n siŵr fod o'n based. Mae'n anodd, dwi'n meddwl nôl, dwi'n siŵr o'r 90s neu, mae cyn mobile phones o falle. Y boi ma sydd wedi ffeindio ei hun, gynnu deulu, 3 o blant, un yn 10 hwyr, un a 2 arall yn ysgol fach, ac mae o just yn gweithio I airport baggage company ma, ac mae just yn, just about 90 bob mis a mae wraig o yn gwerthu Tupperware a shit fel oh my god, mae brilliant, mae mor dda. Un os gynnach chi... Fel really ddoniol. Yndi. Mae o yn mor funny. Okay. Mae'r alternative I The Simpsons, ti'n bo? Yeah. Mae dda fyw arall ar fwyd America I gymharu ar Simpsons. Really werth I fel. Okay, definitely. Neu roi hwnna ar y rhestr. Cos nes I trio gwachio Disenchanted a wedyn ar ôl 30 pennod ffigur allan di hwn ddim I fi. So dwi'n chwiliad am animation newydd. Sorry pawb sy'n licio Disenchanted. Ond da chi wrong. Hogia, unwaith eto, mae di bod yn blast. Mi fyddwn ni yn ôl mis nesa ar ôl yr heatwave. Falle, who knows. Dyn ni tri recordio bach gynharach, so achos ar hyn o bryd, dwi'n mynd cofio pa time zone dwi yn efo, a dwi'n llawn chocolate a porter. Diolch eto I bawb sy'n gwrando ar y bennod, so ni'n gallu neud hwn hebddo chi. Os da chi allan yna, rhowch shout I ni I ddeud bod chi'n achos mae'n gret. Dwi'n sgwyd gennych chi. Diolch I Mr Morris. Rate and review, Carl. Pleser Carl arno. Dyn ni'n edrych ymlaen am cynlluniau ar gyfer Haciaith 20. Mae just dweud hwnna. So, mae rhaid I ni fod yna. Yeah, definite. The live episode hilarious arall. Am rwan, dydyn ni hwyl fawr, nos da. Dwi off I gysgu, achos dwi'n credu bod fi'n neud o'n barod. Fyddwn ni yn eich clustia chi tro nesa. Ta-da!